Sebagaimana geusampaikan bunoe, dakwah inoe lhèe malam. Tapi panitia bak geuatu jadwal salah. Malam nyoe Teungku Wahid, meunyoe taeu dari segi bahasa Arab, Wahid satu, tapi ternyata ambui dua. Jadi tujuan geutanyoe malam nyoe tajak keunoe peue tujuan mi? Jak deungoe dakwah. Malam nyoe troh keunoe bukan ingin melihat seorang makhluk yang bernama Abdul Wahid. Tapi tanyoe tajak malam nyoe tajak deungoe dakwah. Apa tujuan kita dengar dakwah? Peue nyang peureulèe bak dakwah nyan? Kita ingin mengambil, taneuk cok ileumèe, taneuk tueng ileumèe kan? Jadi tanyoe nyang troh ka dua malam mulai beuklam sampai malam nyoe trok keunoe, nyoe tanyoe nyang ka meusapat nyoe hana teuntèe saboh niet teumandum. Rambut sama hitam, tapi isi hati lain-lain. Nyoe tanyoe jak bak dakwah, tapi golom teuntèe tujuan sama. Lôn peugah satu contoh, walaupun tempat nyoe, tempat malam nyoe nyang tajak nyoe, tempat ini tempat kebaikan. Tapi na ureueng geujak bak tempat kebaikan bukan untuk mengambil kebaikan. Tergantung niat. Satu contoh yang paling toe dang-dang tacerita keu Nabi. Ada seorang pemuda, dia berangkat ke Arab Saudi. Ijak u Arab aneuk muda nyan. Setahun lamanya dia tinggal di Arab. Sidroe ulama geubeudôh geujak u Amerika. Setahun dia tinggal di Amerika. Dari segi tempat, meunyoe taeu Amerika ngon Arab, soe göt? Göt that Arab. Aneuk muda ijak u Arab, ulama geujak u Amerika. Ternyata begitu pulang ke Indonesia, mereka bertemu di bandara. Si pemuda ini bertanya kepada ulama, "Abu," bahasa geutanyoe, "Nyo lôn." "Abu dari mana, Abu?" "Dari Amerika." Geutanyong bak aneuk muda nyan, "Anda dari mana, Nak?" "Saya dari Arab." Antang ka leuga ku cukup lagak aneuk muda nyan, göt that jih ngon Abu, Abu Amerika geujak. Sehingga aneuk muda nyan dicerita, "Abu, Arab itu ternyata tidak seperti kita bayangkan. Arab yang kita dengar ekstrim sekali di Arab. Cukup ekstrim di Arab." Nanti pun ekstrim ni? Nyang iboh-boh pakai sendok. Nyak ekstrem. Ya, teumi bahasa geutanyoe ngeri. Ureueng ceumeucue ikoh jaroe, ada masjid qisas di Jeddah. Yang mencuri dipotong tangan, yang membunuh dibunuh, dipancung lehernya, ngeri that di Arab. Tapi yang aneh, Teungku, yang aneh Abu kan, di Arab na lonte. Geutanyong lé Abu, "Eh, nyoe teuma nyoe?" "Bit, bit, na lôn kalon ngon mata ulèe, di Arab ada lonte." Geukheun lé Abu, "Aneh. Saya setahun tinggal di Amerika. Amerika itu yang terkenal dengan segala kebebasannya, ternyata di Amerika hana lonte." Eh, ipatéh lé ulèe teuh. Han kan? Ikheun lé aneuk muda nyan, "Mustahil Abu, di Amerika hana lonte." Geuseuôt lé Abu, "Hana, aneuk meutuah. Hana mungken Abu." Geujaweueb lé Abu nyan, "Na kateukan di Amerika hana lonte? Seubab lôn kujak u Amerika kon kuwak seutôt lonte." Ilôn kujak u Amerika, kujak seutôt di mana ada Islam, ada masjid, Islamic Center dan sebagainya. Ilôn kon kujak seutôt lonte. Ikah kajak u Arab kon kajak seutôt Ka'bah, kajak seutôt lonte. Maka tergantung niat. Jadi geutanyoe jak malam nyoe, nyoe hana mandum jak deungoe dakwah. Hana. Na ureueng sibok ngon HP, au sagoe nyoe, au sagoe jéh, peuduek reukaman. Igobnyan sibok keuneuk peuék bak TikTok. Ka jak deungoe dakwah nyan. Sibok nyan keuneuk peuék bak YouTube. Jak mita péng rak nan. Nyan sibok gaya. Tapi ada juga orang yang sibuk malam nyoe, sibuk geureukam hanya untuk mencari kesalahan tukang dakwah. Ya, na lôn kalon bak media ureueng peuék. Teungku Wahid gadôh meuupat kheun keu gob. Ipeugah lé jih, "Oh, ma alhamdulillah that nyang gurèe lôn ilông." Ha, soe nyang ka lôn kheun, keu soe nyang ka lôn kheun. Hai teunak-teunak ureueng, hantom pernah lôn seubot nan ureueng. Hantom pernah lôn kheun keu droeneuh. Watèe lôn kheun kon umum, meunyoe hanjeuet peugah sapeue lam agama, aneh. Jadi tanyoe malam nyoe kan, saban ureueng deungoe dakwah, saban lagèe ureueng sakét, meusti sidroe ureueng patah. Ureueng, lagèe that tanyoe kan. Bahasa Indonesia lagèe that kiban takheun seperti semula. Geupeutrön di lam blang. Satu. Efek itu. Ka. Ureueng patah gaki. Ada orang patah dibawa ke tempat dukun patah atau ke dokter. Watèe trok bak dokter, imat ureueng patah nyan ipeuteupat lé dokter karena tuleueng ka cikok. Watèe ipeuteupat, jipres macam duek. Sakét peue han? Sakét. Di ureueng sakét na beungèh geuh keu dokter? Beungèh. Alah, hai dokter lé empat, lagi nyang ka mat, lagi nyang ka tarék barangkaho, cukôp sakét, nyang cukôp pram bak muka. Ya kan? Padahal tujuan orang yang mengobati itu bagus. Tujuan ureueng peuubat nyan gobnyan beupuléh, beugöt, beutimang, watèe geujak bèk cikok, watèe puléh. Kan nyo kan? Tapi geutanyoe sakét, beungèh teuh keu ureueng peuubat. Pakon? Karena tanyoe meupeunyakét. Maka beungèh teuh keu ureueng peuubat. Na ureueng beungèh keu teungku dakwah, peue peugah nyan, gobnyan teungoh brat sakét. Meunyoe gobnyan hana sakét, peue matai beungèh? Ta-eu teuh abéh dakwah tatanyong na beungèh, hana, hana beungèh. Nyang beungèh nyan nyang meupeunyakét. Geuseuôt lé ureueng, "Teungku neupidato, Teungku bèk keunong keudeh keunoe, Teungku bèk keunong-keunong gob, Teungku." Kiban cara tapidato bèk keunong ureueng? Ban tapeugah keu ureueng tinggai seumayang, dum tinggai seumayang, kiban han beungèh ureueng? Tapeugah keu korupsi, ureueng korupsi. Tapeugah ureueng piep sabu-sabu nyan teungoh ngetren. Tapeugah keu ureueng meuupat nyan cikarap rata-rata. Meusti bubèk keunong meusidroe ureueng tadakwah lam keuleumbu sidroe teuh. Meunyoe na dua teuh lam keuleumbu keunong cit. Bèk trok keunan meugom bangai. Adak meudeh keuneuk rem dakwah gara-gara jak peugah nyan kutamah lom. Dia kereta api, na tom neueu kereta apui? Neujak u kuh-kuh sigoe-goe. Kereta apui meunyoe ka beurangkat, brrr, dia tetap jalurnya, ya kan? Meusti teukeudi leumo ikoh ateueh ren, iék leumo kereta apui deungon iplueng, ipok buhan? Pok lah. Meusti kereta apui bai eu leumo, oh, hana pok, tamong lam ueuk, nyan kan kereta apui leumo kheun. Bukan kereta api yang salah, tapi kita yang berada di salah jalur di atas rel kereta api. Ya kan? Kan teungku salah, tanyoe watèe adang inan nyan buet teuh. Kita minah bak buet nyan peue pasai keunong. Maka na bahasa Aceh, soe nyang kab campli nyan keueung. Soe nyang maneuk nyan madeueng. Droeneuh ureueng inong maneuk, han mungken kamoe agam jak éh tapui madeueng. Meunyoe meunan tergantung niat. Jadi malam nyoe geutanyoe trok keunoe tajak tueng ileumèe. Cara tueng ileumèe na lhèe macam. Nyang kadua malam neujak dakwah ngon malam nyoe, ci neudeungoe cara tueng ileumèe na lhèe macam. Manusia itu ada tiga tipe. Yang pertama, tipe manusia nyan lagèe tanoh. Yang kedua, manusia nyan tipe lagèe gapeuh. Yang keulhèe, manusia nyan lagèe daun keuladi. Lhèe macam tipe. Nan tu'oh tipe? Tipe nan tu'oh. Hai tipe nyan kon tabiat, nyoe basa nyoe sifeuet. Jadi manusia nyan na nyang lagée tanoh. Aci neukalon tanoh. Jitoh ujeuen sab mulai mugreb, itoh ujeuen suboh ipiôh. Simalam beungoh bahasa Aceh. Rupanya ipiôh ujeuen plak, ipiôh, lheueh ipiôh ujeuen nyan bék itoh-toh lé sithon. Setahun tidak hujan, tapi tanah itu bisa menyimpan air. Tabeudôh takueh mon, watée takueh mon, lam mon nyan na ié dalam. Maka na bak kayée yang bisa bertahan sampai setahun tidak hujan, tapi bertahan hidup pohon kayu tersebut. Hinoe di Aceh bak u, nyang sithon hana ujeuen bak u udeb kan? Udeb, pakon dalam na tanoh na ié. Bak kamoe di Arab bak kurma. Nyan bak kurma bak kamoe nyan hana ujeuen-ujeuen, jareueng that ujeuen bak kamoe di Arab. Alah. Di Arab hana ujeuen-ujeuen, sithon hana ujeuen bak kurma udeb. Pakon dalam tanoh na ié. Artinya, sumur tanah ini besar daya penyimpanannya, rayeuk tempat simpan. Meunyoe bahasa aneuk miet muda bloe HP, rayeuk RAM itu. Jadi na manusia lagée sifeuet tanoh. Sigoe tadakwah malam nyoe, thon nyoe tadakwah nyang keu thon ukeue, keu thon ukeue mantong tinggai. Mantong peugah-peugah lagée Ikhwan Syah peugah bunoe. Nyata ka lheueh thon nyang ka u likot. Nyata neupeugah teungku teuingat lôn. Berarti rayeuk RAM nyan. Itu manusia pertama. Yang kedua, na sifeuet manusia seperti kapas, gapeuh. Tacok gapeuh tatiek lam ié, bulut, tapeuteungoh u ateueh. Hana musti keunong uroe, keunong angén, mantong takeubah bak reului, tho ié nyang na bak gapeuh. Pakon? Kapas itu tidak besar, hana rayeuk RAM bahasa nyoe penyimpanannya. Satu hari habis, ka kering. Habéh ié nyang na bak gapeuh. Na ureuëng lagée nyan, lheueh tadakwah malam nyoe, ét keu singoh teuingat geuh mantong. Lusa tatanyong peue geupeugah lom, hana kuingat kulé geuh. Nyan lagée gapeuh. Tapi yang bahaya manusia seperti daun keladi. Ôn leubu. Itoh ujeuen simalam beungoh, itoh ujeuen bum, hujan satu malam suntuk. Ternyata ipiôh ujeuen siap taplueng ju luwa tajak eu bak ôn leubu nyan, meusaboh tijoh hana tinggai ié. Nyan duek simalam beungoh ujeuen. Jadi na ureuëng malam nyoe lagée nyan. Tadakwah sampai poh 1 malam, meukuboh-kuboh ya bah teubiet tadakwah keu gobnyan, meunan geuteubiet bak dakwah tatanyong peue peugah, hana kuteupeue, ikai lalée kuteungoh kumeu'en HP. Lalée kupulan, lalée kupulin. Ya, ternyata tiga macam cara manusia menerima ilmu. Nyang keujeuet tipe udeb geutanyoe lam donya nyoe lhée macam. Maka tipe yang pertama sifat tanah. Maka ureuëng nyang le that penyimpanannya ilmu dinamakan ureuëng saleh, pujuk ureuëng saté ron. Saleh. Manusia pertama saleh, nyang keudua salah, nyang keulhée saluh. Nyan lhée macam. Ureuëng saleh nyan taat. Ureuëng saleh nyan peubuet gobnyan, buet gobnyan hana le teungku, dua macam buet ureuëng saleh. Coba kita lihat Abu Kuta Krueng taeu, uroe jih almarhum Abu Paloh Gadeng, Ayah Min Cot Trueng. Teutaeu ulama-ulama nyan peubuet Abu Paya Pasi. Peubuet ureuëng nyan seumeubeuet seumayang, seumayang seumeubeuet, piôh geuseumeubeuet geuseumayang, geupiôh geuseumayang geuseumeubeuet. Meunyoe na siat geupiôh geupajoh bu, siat geupajoh bu, nyan beudôh seumayang seumeubeuet. Gobnyan siat geupajoh bu, geutanyoe siat pajoh bu. Ureuëng saleh nyan siat geuéh, geutanyoe siat taéh. Ya kan? Abu Paya Pasi pernah 2014. Watée lôn tuan beurangkat u Tanoh Suci, roh sapat ngon Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi langganan geujak u Tanoh Suci. Watée kamoe beurmalam di Mina, di Jeddah, di Arafah ngon Abu, cok tika leueng, geuduek Abu inan, peugah ata haba. Teungoh peugah-peugah haba nyan geukheun lé Abu, "Uman, lôn éh siat," kheun Abu. Gét Abu. Geucok tah nyan, tah geupasoe ija ihram, cap geupeuduek tah, geupeureubah droe teuh tah. Meunan geupeureubah droe teuh tah, meugroe-groe ju teungeut, geupet mata siat meugroe-groe teungeut. Lôn kalon ngon mata ulée. Ban lôn eu teumuka Abu bak meugroe-groe teungeut, teuingat lôn, nyoe pasti treb teungeut Abu, kok hék geuuroe tarek that di Arab. Ternyata hana meutujoh menit pih bruh geubeudôh geujak tueng ie seumayang, ka geujak seumayang lom Abu. Nyan ban ureuëng saleh rupanya. Leupah Abu lôn beudôh lôn, lôn tes lagée Abu. Lôn peurubah droe teuh tes, lôn pet mata geuthat treb, rupanya i Dunlop han sép paket. Mata ku sagai kupet, rupanya hana teungeut. Rupanya teududoe geuthat treb ka pluek teungeut. Ah, hana jaga-jaga aku ilong, igulang tika-tika, item jaga. Ternyata orang saleh itu tidurnya hanya sebentar. Maka donya nyoe geubri watée keu geutanyoe lé Allah siuroe simalam 24 jeuem. 24 jam Allah berikan waktu. Orang saleh-saleh itu membagi 24 itu kepada tiga. 8 jeuem udeb ureuëng saleh. 8 jeuem geuibadat. 8 jeuem geuhareukat, 8 jeuem istirahat. Nyang beuna ban lhée macam nyan. Itanyoe uroe nyoe na 8 jeuem ibadat. Pat takuk 5 menit arak han teumeung sép, han sép watée. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum," meukarat pakat ka itelepon. Nyang habéh gura lheueh seumayang, titit, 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 bak ting su bak cuak tateugom ju HP ban tabuka Telkomsel. Paket anda sudah berakhir. Han sempat lé taibadat. Meukarat that keu HP, meukarat that keu peue laén. Meusti lagée nyoe lôn peugah na beungéh. Pane beungéh teuma hana meuningong sapeue pih keu HP kupeugah. Tapi trok bak keunan na ureuëng beungéh dia peugah. 8 jeuem geuyue ibadat. Uroe nyoe hana trok meu-2 jeuem lam siuroe ibadah geutanyoe keu Allah. 8 jeuem geuyue istirahat. 8 jeuem geuyue hareukat. Tapi hari ini teuta eu watée geutanyoe mandum teuboh bak hareukat. Sehingga na ureuëng han geuteumeung lé istirahat. Maka na keudè bak geutanyoe di Lhokseumawe tuléh keudè siang malam. Siang dijadikan malam, malam dijadikan siang. Hana geuteubiet-teubiet lé lam keudè nyan. Bak geumita raseuki, sehingga seumayang jamaah han meureumpok, beuet han meuteumeung jak, bak samadiyah han geuteumeung jak, maté gob han geuteumeung jak, maté gobnyan barô ijak gob. Dub nan teuboh watée. Maka hadirin yang berbahagia, cit takalon bak tahareukat, uroe nyoe watée keu hareukat mamandum. Di daerah gampông lôn, daerah kamoe di gampông hai mi meutuwah. Ureuëng geujak u blang. Na ureuëng watée musém buleuen puasa, watée musém jak u blang. Moto meu-u jimeu-u sampoe suboh mi-e. Moto meu-u rayeuk nyan, ipuhu lampu sampoe suboh imeu-u. Berarti ureuëng moto meu-u hana geuéh-éh simalam beungoh. Bak mita hareukat. Uroe nyoe ka iteubiet moto keumeukoh. Moto keumeukoh pih puhu lampu malam-malam ikeumeukoh. Tapreh-preh dua uroe teuk ureuëng seumula. Ureuëng kareuna hana moto lom, nyan ureuëng kadang geupeuduek lampu sentée ulée geuseumula malam. Tatanyong pakon, han teungeut kuéh rumoh lôn. Uroe nyoe mi rumoh pih han teungeut. Na ureuëng geumeu'en TikTok sampoe beungoh ngon TikTok. Na nyang ka abéh baterai, geuculok cok, hana cok sambong, geudong bak bintéh, cup geuculok nyang keunan bak bintéh nyan. Oh. Simalam beungoh. Artinya waktu kita semuanya terbuang sia-sia, maka Allah geumeusumpah dengan watée. Wadduha, demi waktu duha. Wal-laili, demi waktu malam. Tapi Allah bersumpah dengan waktu yang umum. Wal asri, demi masa. Demi masa, demi jam. Demi jam, demi detik. Demi detik, demi menit. Allah bersumpah demi menit. Wal asri. Innal insana lafi khusr. Manusia dalam keadaan rugoe. Mandum rugoe udeb tanyoe. Tapi na illa beu, illal ladzina amanu, yang tidak rugi mereka-mereka yang beriman, wa amilus salihah, dan orang-orang yang beramal saleh, wa tawasau bil haq, wa tawasau bis sabr. Ureuëng yang memberikan nasihat kepada yang kebenaran dan memberikan nasihat dengan kesabaran. Nyan keuh ureuëng nyan nyang hana rugoe, nyang laén mandum rugoe. Kenapa Allah bersumpah dengan waktu? Karena le that-that ureuëng teuboh watée. Dit na teuboh watée geutanyoe agam ngon HP. Nyang malam nyoe duek mandum HP bak jaroe. Nyang abéh gura aneuk muda lalée ngon WA, lalée karena ada media sosial. Nyang tuha nyang abéh gura. Siap lé geusut HP, geu-eu lé HP. Nyang gura HP tet-tet. Lalée ngon peungaturan. Mulai phon geubloe sampoe inoe hat hana paih-paih peungaturan. Game di dalam nyang na uleue plueng-plueng jih, mupok lé sagoe nyoe maté lé. Ka itôh ujeuen nyan. Neubeudôh nyan awoe ju keudeh mandum. Hana peue-peue, insya Allah. اللهم حوالينا ولا علينا يا الله. ببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، يا رب العالمين. Bèk neugisa-gisa lé meunyoe ka neuwoe beuh. Hana peue, insya Allah neuduek aju. Eunteuk abéh dakwah barô ujeuen. Ha. Neuduek ju siat. Ujeuen nyang keunong nyan mudah-mudahan menjadi penghapusan dosa geutanyoe. Ha, teukeunong ujeuen bak tuboh, ya Allah, mudah-mudahan ngon keunong ujeuen nyan beuamphon dosa, ya Allah. Ha. Nyang kheun amin, nyang keunong ujeuen, nyang hana keunong peue kheun. Ka. Ha, ni ka saboh göt cit lagèe nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tipe manusia pertama saleh. Ka. Ureueng saleh taat. Yang kedua, manusia itu salah. Sabe-sabe lam salah. Tinggai seumayang salah, tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Sehingga salah sabe, nyan manusia geuboh nan salah. Nyang keulhèe manusia nyoe saloh. Saloh nyan sigoe-goe sapeue? Uroe nyoe taat, singoh taeun. Geutamong lam meuseujid, geumeuratéb, meukuboh-kuboh ya bah. La ilaha illallah, la ilaha illallah lam meuseujid. Tapi begitu dia keluar dari masjid, meunan geuteubiet dari meuseujid, watèe geujak ngon Swallow, watèe geuwoe ka ngon Mirado. Itanyong lé gob, "Soe silop neusok?" "Op." Ban geu-eu teusilop geukheun, "Op," meutuka. Mirado ngon Swallow meutuka. Igob biasa meutuka moto Avanza ngon Avanza, Innova ngon Innova, meunyoe warna itam, itam, meunyoe putéh, putéh. Nyan kheun meutuka. Pajero Sport ngon Pajero, nyan meutuka. Fortuner ngon Fortuner, nyan meutuka. Tapi meunyoe taeu moto Alphard ngon moto meu tulak, nyan kon meutuka. Nyan pelecehan seksual. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tiga tipe manusia, saleh, salah, dan saloh, tiga-tiga teupeu. Jadi malam nyoe geutanyoe trok keunoe mudah-mudahan menjadi orang saleh. Ureueng saleh nyan trok bak teumpat nyang gét hanya ingin mengambil yang baik. Teugeujak bak teumpat malam nyoe, bak teumpat dakwah hanya nyang gét, geupuwoe nyang gét. Nyan bukan mencari-cari kesalahan. Ya, mudah-mudahan tanyoe beu lagèe nyan malam nyoe. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe beuklam mungken ka lheueh geuceurita, soe beuklam Teungku Ibnu Sa'dan nyoe. Ka lheueh ceurita lahé Nabi. Malam nyoe lôn keumeung peugah kenapa kita membuat maulid Nabi. Pakon tapeugét maulud Nabi? Aci neukalon tanyoe tapeugét maulud. Hai mi, Nabi tanyoe beurangkat dari kota Mekah menuju ke Madinah. Hijrah Nabi. Watèe Nabi trok u Madinah, ternyata di Madinah na Yahudi watèe nyan. Na Yahudi. Dan Yahudi nyang na di Madinah watèe nyan dalam keadaan berpuasa. Yahudi puasa tu. Nabi neutanyong bak Yahudi, "Wahai Yahudi, kenapa kalian berpuasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Hadza yauma Asyura." Hari ini hari ke-10 daripada bulan Muharram. Ada apa dengan Muharram? Yauma Asyura, 10 Muharram. Uroe nyoe 10 buleuen Muharram. Ada apa dengan Muharram? Nyang peureulée tateupeue. Yang pertama, Muharram itu hijrah Nabi dari Mekah ke Madinah. Nyang keujeuet beutingat keu Muharram. Le tanyoe uroe nyoe ka tuwoe keu Muharram. Sampai barosa di Aceh bak tuwoe keu Muharram, tuwoe memperingati Muharram, sehingga bak 1 Muharram tasambot dengan konser. Berarti le nyang ka tuwoe, hana tuwoe, ka tuwoe buleuen Muharram. Ada apa dengan 10 Muharram, Yauma Asyura, kata Nabi? Rupanya 10 Muharram nyan le peristiwa terjadi dulu. Dalam kitab I'anatut Talibin dijelaskan, 10 Muharram itu alladzi taballahu fihi ala Adam. 10 Muharram nyan uroe geutueng taubat Nabi Adam. Meunyoe tacerita panyang. Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Allah menerima taubat Nabi Adam gara-gara pajoh boh khuldi di 10 Muharram. Ada apa lagi dengan Muharram? Wa naja Ibrahim minan nar. Allah keluarkan Nabi Ibrahim dari api. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Ibeudôh Namrud beungéh keu Nabi Ibrahim, icok Nabi Ibrahim teungku ipasoe lam seumacam keutepel. Gando basa tanyoe. Ipasoe lam karet, itarek ramé-ramé. Ipo Nabi Ibrahim teungku di udara, beulayang-layang di udara. Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, coba lihat Ibrahim sudah dicampakkan, ingin mereka campakkan ke dalam api." Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, ada apa ya Allah? Ambil kursi dalam syurga." Geucok kursi, hu, geuba plueng lé malaikat. Geupeuduek Nabi Allah Ibrahim ateueh kursi, bluk teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi. Hi, bapot lé angén. Kan Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kursi. Itanyoe sibok meurupah-meurupah kursi. Tatakot bak tarupah kursi nyang nyan, meurupok kursi panyang ka meuramah teuh. 10 Muharram. Peue lam peristiwa 10 Muharram? Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. Allah angkat Nabi Idris pada langit yang keempat di 10 Muharram. Panyang cerita, meunyoe tapeugah cerita Nabi Idris. Lalu apa lagi yang terjadi di 10 Muharram? Akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkot 10 Muharram. Nabi Yunus iuet lé eungkot lam pruet eungkot hana pre-pre la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. 10 Muharram teusuet Nabi Yunus lam pruet eungkot. Ada apa lagi dengan 10 Muharram? Akhraja Yusuf minas sijjin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Alheuh nyan peue lom peristiwa 10 Muharram nyan? Akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai geudari ateueh gunong, ié peunoh, beurangkatnya kapal Nabi Nuh di 10 Muharram. Peue lom peristiwa 10 Muharram nyan? Meunyoe tapeugah le that-that. Termasuk awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Pertama turunnya hujan dari langit 10 Muharram. Awwalu yauma khalaqallahu fihid dunya. Pertama sekali Allah ciptakan dunia di 10 Muharram. Dan yang luar biasa pula, falaqallahul bahra li Bani Israil. Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Rupanya Nabi Musa geuplah laôt itu han gara-gara ilét lé Fir'aun di 10 Muharram. Na tom neudeungoe cerita Nabi Musa, ya? Galom. Hana deungoe, ya? Payong puleun keudeh hana lé ujeuen. Igob ilikot ka meujangak-jangak ateueh payong droen. Teuh ujeuen teuk buka lom. Ha, tinggai rintik-rintik hana peue, nyoe pih seu-uem bacut. Ka, igob na aneuk-aneuk ipa BO, hana buka-buka payong. Itanyoe ka biasa tameukat yub payong, keujih siat ingat keu payong. Ci deungoe lom. Rupanya masa Fir'aun, Fir'aun bak saboh malam, Fir'aun bermimpi. Meulumpoe Fir'aun. Rupanya watée meulumpoe Fir'aun nyan susah that Fir'aun. Meulumpoe nyan yö that Fir'aun. Sehingga watée beungoh ipeusapat ubena dukon mandum. Itanyong bak dukon-dukon mandum nyang na lam istana jih, "Wahai ahli nujum, coba ramalkan, ci pike sigoe peue ta lumpoe lôn meunoe, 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 lumpoe lôn beuklam. Apa itu makna daripada mimpi saya?" Rupanya watée ikalon lé dukon nyan mandum, ternyata jawaban dukon nyan saban. Peue ta ikheun lé dukon, "Wahai daulat tuanku, wahai Raja Fir'aun, mimpi anda meulumpoe droeneuh nyoe bahwa lam nanggroe droeneuh nyoe, di negeri anda ini, akan lahir seorang laki-laki, aneuk agam, nyang aneuk agam nyan akan peutreun droeneuh dari kursi jabatan droeneuh." Na deungoe mi? Ipeugah lé dukon. Akan lahé ureuëng saboh lam nanggroe droeneuh nyoe aneuk agam, aneuk agam nyan meunyoe rayeuk jih singoh, jih tukang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Hana teungeut malam Fir'aun. Ideungoe nyan Fir'aun meudhub-dhub jantong jih. Pakon? Cukôp yö na ureuëng peutreun jih dari kursi. Bék rhot-rhot jih dari peumeurintah. Nyan ban Fir'aun. Rupanya jih meunyoe rhot jih dari jabatan kok yö Fir'aun. Nyang keujeuet keu na ureuëng-ureuëng nyang lagée nyan sifeuet bu bék rhot gobnyan, kutak yö geuh. Nyan ka meu-Fir'aun tiangén akai. Bék trok keunan akai. Itanyong lé Fir'aun bak dukon-dukon, "Ka na ka lahé aneuk nyan?" Ijaweueb lé dukon, "Galom." Ternyata teuingat Fir'aun, meunyoe galom lahé, mudah sekali cara mengantisipasinya. Cara taantisipasi, ubena ureuëng tapeugah peraturan hanjeuet meukawen. Bubék meukawen, keupeue? Meunyoe meukawen lahé aneuk miet, bék meukawen. Seubab watée nyan galom na KB. Adak meusangkira na KB mak watée nyan. Mandum tanyoe agam isuntik KB lé Fir'aun. Bék lahé, bék lahé aneuk. Rupanya hanjeuet meukawen peraturan Fir'aun. Dan setiap malam nyang ka meukawen, ibeudôh teuntra-teuntra Fir'aun jak pereksa rata rumoh soe nyang na mumé. Jak pereksa ureuëng mumé. Jadi tugaih teuntra ka meubalek. Kon lé jak muprang, i teuntra ka tugaih jak mita ureuëng mumé. Nyoe bék salah muphom, nyoe teungoh tapeugah ceurita keu Fir'aun, bék na hu-hu laén teuh. Nyang keuinan gabuek. Jak pereksa rata rumoh, tamong rumoh nyoe tanyong, "Bu, ada apa? Ibu ada mumu?" Mumé. Hamil lah. Ah, hamil. Na bahasa Indonesia, bahasa Aceh, meunyoe takheun bahasa Indonesia hanjeuet jih. Meusi mumé, hamil. Madeueng? Ah, ni madang tu. Hana tu apa, ha? Ha, kan keu tang-tang watée lôn peugah-peugah bahasa meunan, kan bangai that lôn. Padahai tatanyong bak ureuëng lagée nyan cit jawaban kan meusigoe bangai teuh. Ka. Buka meusi meunoe, até takoh padé keunan siap ôn padé nyang ipo kan. Até talheueh padé ipo meusapat nyan. Nyan peue ta geubri nan jumpung bahasa Aceh kan. Bahasa Indonesia jerami, bak padé nyang tinggai, bahasa Aceh jeundrang, bahasa Indonesia. Ah, teumike juga. Na bahasa meunyoe ngon bahasa Indonesia han meuteumeung, tapi barô meuteumeung beubahasa Aceh. Na, ci neukalon beuh meunyoe cadang droeneuh bahasa Indonesia. Naik ke mana bahasa Indonesia? Kalau naik ke mana? Ke atas, turun ke bawah, masuk, keluar. Ini keluar, keluar gitu. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Pane na teubiet droeneuh, nyan bahasa Aceh. Bahasa Indonesia maté mama teuh han teumeung. Tapi ngon bahasa Aceh meuteumeung. Ci neueu bahasa Aceh, meunyoe ék, wateuh, treun, u miyueb, tamong, Teubiet, selesai masalah. Keupeue cit nyang mumang teutat? Ka, meunyoe meunan mi, jak pareksa itanyong, "Bu, ibu ada hamil?" Ipareksa, ieu pruet lé teuntra. Ubena rumoh mandum itamong jak pareksa, nyang hantom peureunah itamong rumoh mak Nabi Musa. Meusigoe hana rôh itamong. Asai ka trok bak pintoe pageue, meunyoe pasai tanyoe ineuk tamong teuntra sidroe, ikheun teuntra laén, "Ho keuneuk jak?" "Keuneuk jak rumoh nyan." Ikheun lé teuntra nyan, "Hana payah jak, ka lheueh kujak lôn meunan." Padahai jih pih tan ijak. Rumah Nabi Musa aman daripada razia. Hantom itamong. Akhirnya mak Nabi Musa mumè, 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 mumè. Pada satu malam lahirlah Nabi, lahé Nabi Musa. Jadi peraturan ka ipeugét, hanjeuet na lahé aneuk agam. Meunyoe na aneuk lahé aneuk agam, lapor bak kamoe. Ineuk poh maté. Imak Nabi Musa ban geukalon ka Nabi Musa lahé, ka paloe. Nyoe meunyoe iteumeung Fir'aun, kon meujih ipoh lôn-lôn ipoh. Paki teuma, meuyo geuteuk mak Nabi Musa. Ingat nyoe basa, "Peue kucukak keudroe ku keudeh bah maté daripada ipoh lé Fir'aun." Entah geu Nabi Musa ku lagak. Hana rôh geucukak. Nyan mak Nabi Musa. Rupanya teuingat geukiban cara, nyoe pasti tiep uroe na razia jak tamong jak pareksa. Meunyoe seumpat iklik aneuk nyoe, ipareksa itamong rumoh-rumoh itot, paki teuma. Geupeugah teuh bak ayah geuh, bak ayah-ayah Nabi Musa, "Neutulông peugöt tông keudeh saboh. Keupeue? Tacok aneuk nyoe tapasoe lam tông. Cok aneuk nyoe pasoe lam tông, tapeuhanyöt lam ié keudeh. Bah meuninggai keudroe lam krueng asai bèk tanyoe poh." Peugöt lah tông, cok Nabi Musa pasoe lam tông. Lalu cok Nabi Musa peutreun lam krueng, sehingga hanyöt, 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 iba lé ié deungku tông nyan. Rupanya meuwét-wét, meuwét-wét krueng, bak ujông krueng keudeh ukeue istana Fir'aun rupanya krueng nyan. Hei keudeh hanyöt. Watèe hanyöt keudeh ikalon lé teuntra-teuntra, "Hei, hei, ada tong, ada tong. Ci ka eu lé puta lam tông nyan. Ci jak cok tông nyan, jak cok tông nyan." Rupanya teuneuk cok tông nyan, hu lé jak keunoe. Rupanya iplueng blah ranoe krueng, hu tông ijak blah radeh. Sehingga dudoe na lah peurumoh Fir'aun, itulah Siti Asiah. Geubeudôh Asiah geujak duek geuh geujak dong bak binéh krueng. Rupanya tông nyan ijak aju keunoe bak Asiah. Geumat lé Asiah geupakat tarek ramé-ramé peuék. Nyang keujeuet neukalon, ureueng gèt geukirém bak ureueng gèt lé Allah. Meunyoe tanyoe gèt geukirém bak ureueng, pakon tông nyan icok teuntra han meurumpok Asiah cok, karena Asiah ureueng gèt. Nyan neukalon. Ka meunan geupeugah Tuhan. Jadi droeneuh ureueng inong, ho ureueng inong, aneuk dara, keunoe ka eu lah siat, dang-dang kajak woe. Lôn tanyong bak droe keuh, kah na Hawa keu lakoe geubeusaleh? Na, Hawa. Meunyoe Hawa lakoe beusaleh, mudah that cara. Kiban cara Teungku? Tanyoe beusalihah. Meunyoe kah salihah, pasti geukirém lakoe salihin lé Allah. Maka meunyoe taneuk eu lakoe, eu ateueh droe teuh. Meunyoe ta-eu sidroe ureueng inong, nyan ban ta-eu ureueng inong nyan hana gèt, nyang meuteupeue lakoe hana gèt. Maka na ureueng inong mupèp-pèp bak TikTok kheun keu gob dajeue-dajeue, nyan lakoe model nyan cit geukirém lé Allah. Umumnya meunan. Tanyoe meurumpok lakoe peureuseh lagèe ureueng keumawé, kan seuréng lôn peugah jameun. Sidroe ureueng geukeumawe bak binéh lueng, bak binéh paya. Geuneuk keumawe ata lam paya eungkot, eungkot krueb. Eungkot krueb na tom neu-eu ubé silop Jepang. Na tom neu-eu ubé silop Mirado. Hana eungkot krueb nyan dua aneuk, aneuk jaroe. Meunyoe meunan eungkot ubeuet. Meunyoe eungkot ubeuet nyan tapeureulèe teuntèe modal tanyoe ubeuet. Geukawe ubeuet, halo, han geukawe. Neuboh beuneung ubeuet, mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, pasti eumpeuen seurabèe, pasti eumpeuen glang, pasti eumpeuen darut, ubeuet eumpeuen. Pakon ubeuet eumpeuen? Karena ubeuet nyang tapeureulèe. Meunyoe ubeuet pangkai, teuntèe ubeuet laba. Neumeukat keurupuek, neutot pisang goreng, neuharab laba uroe nyoe trok 2 juta teungoh, nyan maté droe-droe neuhan meurumpok. Beucocok ngon usaha. Sidroe ureueng geumeukat Honda geuharab laba trok 3 juta, cocok. Sidroe ureueng geumeukat moto geuharab laba trok 20 juta, cocok. Nyang han cocok meukat tahu goreng, lakèe laba 1 juta teungoh. Nyang payah neupeubloe keudè-keudè beumeusigoe. Maka ci neukalon ureuëng kawé eungkôt. Sidroe ureuëng peureulée eungkôt beurayeuk, meunyoe meunan modal beurayeuk. Peureulée eungkôt, eungkôt bacé, eungkôt bacé nan na nyang ubé-bé kaca aqua nyoe bacé. Meunyoe meunan teuka rayeuk peureulée, beurayeuk modal. Peurayeuk mata kawé. Teuka rayeuk mata kawé beurayeuk eumpeuen. Peue taboh keu eumpeuen? Canggu. Meunyoe bacé rayeuk, beurayeuk canggu. Meunyoe bacé ubeuet, ka keuh canggu ubeuet. Peureulée beuraya ikab bacé, canggu pop tagantung. Tapeugrôp-peugrôp, tapeugrôp-peugrôp, canggu bom ikab bacé. Sidroe ureuëng geujak u laôt, geuneuk kawé ié, teuntée peuraya lom beuneung, beurayeuk lom mata, beurayeuk lom, peue taboh keu eumpeuen eungkôt ié, surée keu eumpeuen. Bék neugantung canggu, nyan meusigoe maté neuban saboh bot han ikab ié. Meunyoe meunan-meunan geupeugah Tuhan, tanyoe na peureulée ci neukalon rumoh tanyoe geukirém dara barô, geukirém linto Tuhan. Meunurot dara barô, meunurot linto geukirém lé Allah, atau linto meunurot dara barô na keureuja bak kantô camat. Nyan geukirém peugawée Tuhan u rumoh. Sabe-sabe peugawée. Dara barô keureuja bak bank, linto keureuja bak kantô, sabe-sabe kantô. Dara barô tataeu peugawée neugri, nyan peugawée geukirém lé Tuhan. I dara barô nyang na cit taloe rawée rumoh, nyan pawang geukirém lé Tuhan. Ci neueu, meunyoe dara barô, i rumoh dara barô na moto Avanza, geukirém linto nyang na CR-V Tuhan. Reborn, Innova geukirém. Nyan. Ma meunyoe dara barô nyang na cit grek ngon tulak-tulak tapéh, nyang na moto meu tulak geukirém Tuhan. Nyang keuh meunyoe peureulée geutanyoe beu aneuëk teuh beumeureumpok linto nyang saleh, nyan cok aneuëk teuh siap, cok aneuëk nyang inong. Nyan, eu nyang lagak, nyang tari dak taboh keu eumpeuen kot meunoe basa, beulagak eumpeuen. Nyan, taeu aneuëk teuh nyang gleh-gleh siangén. Ha, nyang na jeulaih pikeran beu. Tacok siap, taboh bak kawé, tahapit. Tahapit. Beupanyang beuneung deungoe bak lhok tati. Meunyoe ureuëng geutiek kawé lam kawan le eungkot, adak hana ikab deungoe babah rueng meucawiek. Sigoe-goe teuh tabalah, rupanya kon ngon babah ikab. Bak iku meukeumat ngon mata kawé, pakon lam kawan eungkot ramé tati. Tanyoe aneuëk tanyoe lagée nyan cit. Peureulée beumeureumpok teungku, lam kawan teungku tati. Pat teungku nyan? Lam dayah. I Samalanga ideh teungku mandum-mandum. Bak Budi Mesra, i Blang Blahdeh ideh teungku. Cok dara barô nyan lam inong saboh, hi, hapit keudeh Samalanga. Lam kawan nyan hom hadah na ikab enteuk babah aki ka meucawiek saboh. Na 5 thon ka i Samalanga takareue tiga, syet takareue. Lagée tanyoe keumawe, teuka treb hana ideuet meusigoe pih. Takareue kadang ka abéh eumpeuen. Tatanyong bak aneuëk kiban nyan, "Alhamdulillah, Ayah." Kiban alhamdulillah. Ka ék mali, Ayah. Kon nyan kutanyong. Man peucit, Ayah, na ureuëng lakée-lakée kah ka, hana teungku-teungku bangai saboh lam kawan nyan. Alah, Ayah nyan malée gob-gob. Boh jak lom, jak lom aneuëk. Teunyata ka 10 thon di Samalanga. Ka glah 10, ka abéh glah, ka jeuet keu guru inan. Ibeudôh aneuëk siap, iwoe keunoe, "Ayah, utai ya, teungku jih, teungku toh. Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh." Peue teuma? Jak tanyong nyoe in huruf syarat ngon peue tajaweueb. Lôn peugah lé lôn, tajaweueb ngon pha. Beutôi teungku nyan, meunyoe kajaweueb ngon pha kah, berarti tapeusapat ngon pha lôn. Hai nyan bahasa ureuëng beuet. Nyoe lôn reuncana neuk jak bak rumoh kah, Dek. Neuk. Nyan, lôn jak silaturahmi ayah. Teungku lôn keuneuk jak bak tanyoe ayah, geupakat mak-mak geuh nyan, ayah-ayah geuh nyan. Eh, ka ikab, ka ikab, ka ikab. Oh, ka rieue ju, ka rieue ju. Woe, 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 aneuk meutuwah, woe. Ka ikab. Man geutanyong lé ureuëng pakon 10 thon barô ikab. Eungkot meunyoe mangat, meuhai, payah ikab. Beuneupatéh lôn. Eungkot ikan teunga han ikab barangkaho, di laôt eungkot koli han ikab barangkaho, bawai takawé maté mama teuh han ikab, payah tapukat. Dan hana sabe sithon sigoe kadang barô na bawai. Eungkot mangat payah meureumpok. Geutanyong lé ureuëng pane nyoe teungku nyang pat ipusong tadong bak binéh ie takawé meukrub ikab, beutôi, suwiek. Suwiek nyan hana meucéh that jih, hana meucéh eumpeuen jih, meutatoh ék pih meutamon jih. Meutakhop meureumpok. Rupanya nyang mangat eungkôt nyan payah ikab, Teungku. Nyang saleh nyan payah tateumé. Tapeugah ateueh aneuk lôn ka na ureueng lakèe, alhamdulillah, Teungku, pane ureueng sampéng rumoh. Suwiek nyan, nyan cit ka jameun ka iwèk-wèk nan. Nyang ka beungèh lom teuk, na ureueng beungèh lom. Dah peutimang nyan. Meunan jih. Nyang keujeuet Allah geukirém meunurot geutanyoe, meunurot geutanyoe Allah kirém ureueng keu geutanyoe lagèe meunurot tanyoe. Meunyoe tanyoe gèt, insya Allah kirém ureueng gèt, itu ha. Maka teuta eu teuk bak pesantren, teungku-teungku pesantren, entah geuwoe keunan pih teungku cit pimpinan dayah. Nyang ureueng kaya, entah woe bak rumoh ureueng kaya nyan, ureueng kaya cit geukirém lé Allah. Le meunan neukalon. Ya, meunyoe ureueng inong nyan lagak, kadang, kebanyakan, hai, walaupun kon mandum, enteuk geukirém linto lagak, ai Tuhan, ganteng, teuta eu linto, ta eu barang-barang cocok. Nyang malak, nyang aneh meunoe, tanyoe rumoh tukang mita seudeukah, geukirém ureueng mita seudeukah lom rumoh tanyoe, Tuhan. Ai, sabe-sabe mita seudeukah, teuta gabong inan. Hai, kon tahina, artinya le meunan geukirém. Ka? Ho ka trok ceurita. Soe na tuho? Nyoe ka hana meuho lé ceurita. Soe nyang na tuho, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Ku ikhwan cit ka geusimak je. Geuh nyan geupike meureumpok 1 juta, hana teumé nyan. Lheueh keudroe ku. Ka. Meunyoe meunan, ceurita teuntang Fir'aun bunoe, na Asiah, geupreh lé Asiah. Nabi Musa geukirém bak Fir'aun, geucok lé Asiah. Jak lapor lé teuntra Fir'aun, "Ya daulat tuanku, ada apa? Na tông ipat hanyot lam krueng kok lagak tông." Ibeudôh Fir'aun iplueng laju-laju, iplueng bagah-bagah keunan, troh keunan jieu tông. Ikheun lé Fir'aun, "Mudah-mudahan tông soh." Adak talawan, lawan tông soh kali nyoe. Fir'aun masalah jih. Seubab jih, yoi, na lawan jih ka meunoe ceurita bunoe. Bèk, bèk ureueng laén, bèk ureueng laén. Hai, kuat tanggong jaweueb lôn nyan. I Fir'aun ipike beutông soh lawan. Rupanya, rupanya, ci buka lé. Beutông soh, beutông na ureueng. Blah ibuka, na ureueng. Leubeh lé alam Fir'aun ka geupak ku geuh. Ban ibuka aneuk agam di dalam. Ban ieu aneuk agam ikheun bak algojo, algojo bèk seumpat iteubiet lam tông nyoe. Tapeuabéh ju keudéh. Cok peudeueng koh takue. Rupanya algojo siap deungon pedangnya. Watèe ijak ju keunan bak binéh tông ineuk koh takue geugrôp-grôp Asiah. Geupeugah lé Asiah bak Fir'aun, "Fir'aun, bèk neusie, bèk neukoh takue aneuk nyoe." "Pakon?" "Neu-eu aneuk nyoe cukôp ganteng, cukôp lagak." Geuseuôt lé Fir'aun, "Nyoe keuh aneuk nyoe nyang akan peuhanco keurajeuen lôn." Geuseuôt lé Asiah, "Hai, meunyoe gob peulara, meunyoe gob peulara ilawan tanyoe, meunyoe tapeulara keudroe teuma mungken ilawan tanyoe. Tapeulara lé tanyoe mantong, tanyoe kon hana aneuk." Rupanya Fir'aun trép that ka meukawen ngon Asiah. Hana aneuk. Pakon hana aneuk? Rupanya Fir'aun walau meukawen ngon Asiah, hantom meusimalam pih peureunah éh deungon Asiah. Watèe malam geucok Asiah nyang asli lé Allah, karena Asiah itu orang taat, geupinah lé Allah Asiah nyan. Geupeugöt Iblih teungku cukôp saban ngon Asiah, geupeuéh deungon Fir'aun. Jadi tiep malam Bang Un nyan ngon Dek Blih. Tiep-tiep malam ngon Dek Blih. Asiah rakitan, itimbak na beureutoh tan. Itu satu sejarah. Tapi ada sejarah yang lain mengatakan, watèe malam meusipoh limong seupôt basa tanyoe, Fir'aun ka ipeugah bak Asiah. Meunyoe basa tanyoe, "Asiah," geuseuôt lé Asiah, "Ada apa, Bang Un?" Hai keu lakoe geuh. Tanyoe malam nyoe, beuh. Nyan bèk trang that tapeugah, iteupeue lé aneuk miet. Ôn mana aneuk miet nyang khém lam kawan, tuha jih ngon tanyoe. Asiah, tanyoe malam nyoe, beuh. Nyoe na sensor jih bacut. Ilôn kon lagèe awak meukat ubat kuat bak TikTok nyan na sensor. Tanyoe malam nyoe, beuh, geuseuôt lé Asiah, juga. Rupanya asai ka malam, ban ibeudôh Fir'aun itamong lam kama Asiah, buka pintoe. Ban ibuka pintoe satu sejarah ada yang mengatakan demikian. Ibeudôh bèe wangi tuboh Asia, mangat that bèe. Wangi nyang hantom pernah icom lé Fir'aun seumeu udép. Mangat that bèe. Teudong ju Fir'aun bak babah pintoe teungku. Itarek ju bèe nyan jihirup. Bak jihirup bèe nyan iék bèe wangi nyan lam utak jih sehingga layoh meunyoe basa tanyoe puam reubah Fir'aun. Teungeut meugroe-groe bak babah pintoe. Poh-poh 2 uroe singoh jaga. Sabe-sabe tiep malam asai reuncana nyan sabe teungeut. Watèe ibeudôh poh 2 uroe ipeugah, "Asia, beuklam teungeut that, malam singoh lom beuh." Ka keuh di Fir'aun nyan sabe-sabe gantung kleuh. Bukai lé peubuet ka keunan. Nyang keujeuet Fir'aun hana aneuk ngon Asia. Ya, neukalon, maka kheun Asia, leubeh gèt aneuk nyoe tapeulara lé tanyoe, pasti aneuk nyoe han mungken lawan tanyoe. Ipatéh lé Fir'aun. Ipatéh lé Fir'aun, akhirnya hana jadi ipoh, icok Nabi Musa, dibawalah ke istana. Rupanya Nabi Musa geuklik sabe-sabe, geumo sabe-sabe, geulakèe susu. Ibeudôh Fir'aun ipeugèt pengumuman bak ureueng inong lam istana, "Siapa yang sanggup memberikan susu anakku ini, akan kuberikan hadiah." Ternyata ubena ureueng lam nanggroe jih mandum geujak bi susu, Nabi Musa han geutem piep teungku. Han geutem piep. Terdengarlah oleh ibu Nabi Musa bahwa ada undian yang diberikan kepada orang yang memberikan susu. Mak Nabi Musa belum melahirkan, bah kujak lom. Ban geujak keunan u istana Fir'aun, ban kalon cit ka aneuk droe geuh. Geukheun bak Fir'aun, "Fir'aun, biar saya yang memberikan. Silakan." Ban geupeupiep lé mak Nabi Musa, langsung geupiep Nabi Musa. Nabi Musa geuturi susu droe geuh, ata mak droe geuh. Itanyoe susu peurumoh gob hana turi. Maksud jih susu nyang imeukat nyan, ho ka iplueng cerita. Hana kutu'oh peugah pih haba inoe sabe salah. Maksud jih taneuk peususu aneuk tanyoe ureueng bujuk bak ma gob, na muphom lôn peugah. Rupanya hadirin yang berbahagia, sehingga sampai rayeuk Nabi Musa inan. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hana sakét. Hantom sakét, meubeureusen hantom. Hantom beureusen. Karena jih hantom sakét, maka Fir'aun mengaku diri sebagai Tuhan. Nyan gara-gara hana sakét. Maka inilah hikmahnya Allah geupeugöt sakét keu geutanyoe. Ci neueu tanyoe macam geupeugöt sakét. "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqi." Siapa saja yang Kami panjangkan akan umurnya, kata Allah, Kami kurangi bentuk kejadiannya. Nya hikmah tanyoe. Teuka panyang umu geupeukureueng ju Tuhan. Sidroe ureueng umu panyang. Padahai meunyoe taeu umu ghalib lagèe umu Nabi Muhammad 63 thon. Na nyang peugah umu Nabi 63 leubeh 4 uroe Nabi meninggalkan dunia ini. 63 tahun. Meunyoe taseutôt Nabi Muhammad ku, lakèe meu'ah, ho ureueng syik lôn nyang duek-duek di miyueb tenda. Na nyang 63 malam nyoe? Na nyang ka trok 63? Nah, peunutôp neudeungoe dakwah malam. Meunyoe seutôt Nabi bèk salah. Ah, meunyoe na leubeh muphom uroe teuk sagai. Meunyoe 63. Bonus 4 uroe teuk. Singoh Minggu, Senin, Selasa, Rabu. Goodbye. Nyan won teuni ajek espresso ju bèk na teun-teun lé. Sanger-sanger neujép ju pun, 4 uroe teuk pun yak kira that. Nyoe seutôt Nabi. Tapi coba lihat, na ureueng umu 70, 80, ternyata Allah geupeugah dalam surat Yasin, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fi khalqi." Siapapun yang Kami panjangkan akan umurnya, Kami kurangi bentuk kejadiannya. Tuboh tanyoe ka beda, asai ka panyang umu ka beda. Barokon boh ming teucukôp teung keudeh, tapi ban umu 70 teungku ka lagèe brege Honda muper bak ming. Barokon teuh taboh ceulak, meukilat, tarek keudeh kulét-kulét mata, lagak teuh taseunyum. Nyoe teuh taboh ceulak, enteuk ka itreun bulèe keuneng keunoe. Ya Allah, lagèe taloe saôh hana teung itiek keunan. Meunan geupeugah lé Allah, barokon kulét teumeukilat-kilat, kulét skincare barang. Uroe nyoe teuh taeu krot mandum lagèe keunong renda lé. Allah kurangi bentuk kejadian. Tuboh teusehat, teuh takalon mata ka kureueng paih. Sehingga ka keunong kacamata, na nyang ka teubai kacamata, ka trok bak ayat min kacamata. Man meunyoe bak min kacamata ka min hana panyang lé Teungku, min nun wé ha wasalamu habéh. Nyoe lakée meuáh keu ureuëng sôk kacamata, bék neuasut neuasom laju. Adak lôn singoh saboh watée ka tuha lagée droeneuh cit. Pede aja, Bu. Tak tahu, ah. Paih mata hana paih punyueng. Mata trang peungeuh keudeh. Na nyang cukôp brat peungeuh. Maken tuha, maken peungeuh mata. Sampai salah gob blah radeh geudeupeu gobnyan. Begitu terang matanya, kesalahan orang nampak pada dia, dia tidak nampak kesalahannya. Nyang gura mata peungeuh punyueng klo. Hék gob peugah haba. Teuda peugah haba ngon gobnyan, kon gobnyan klo, tanyoe nyang peugah klo. Tatanyong bak gobnyan pajan neujak u Banda, geuseuôt, "Hana kujak u Langsa." U Banda pajan neujak, u Jakarta, pane peubuet teukeudeh. Kon u Banda pajan neujak, nyang keu ureuëng nyan reuncana keuneuk jak u Jawa. U Banda pajan neujak, halah, hai kupajoh badai lôn. Hana teutu'oh meupeugah, pih mangat kuam tatampa. Ternyata punyueng hana paih. Na ureuëng paih mata, paih punyueng, dada sakét sabe. Na ureuëng hana sakét dada, sakét teuôt. Hana keunong kolesterol, keunong asam urat. Hana keunong asam urat, keunong gula darah, darah mamèh, i gob, i pat, i Sigli, lampôh saka tinggai, hana keunong gula. I tanyoe i luwa keunong. Hai nyoe mandum teuh kon peugah keu sidroe-droe, adak ureuëng teupeugah nyoe pih lagée nyan cit. Mandum geupeugah lé Allah lagée nyan, geupeukeunong peunyakét. Nyang habéh gura mandum paih, mata gét, punyueng gét, seuhat tuboh, rupanya akai hana béreh ka jawai. Teutabet, teugeutôh ék, taneuk pinah ék geupeugah, "Bék ka pinah, bék ka pinah, adé ka nah, adé ka nah." Peubuet adé ka nah ék geutôh. Geukheun lom, "Ka boh kuah, ka boh kuah." Lam ék geuyue boh kuah. Astagfirullahaladzim, udeb cukup susah. Ternyata siapa saja yang Allah panjangkan umurnya, Allah kurangi bentuk kejadiannya. Han saban lé lagée awai meu ka. Ho ka cerita, Fir'aun tidak pernah sakit sekalipun. Rupanya akhirnya cok Nabi Musa, Teungku, setiap Fir'aun ingin berangkat, watée neuk jak Fir'aun pasti jak kalon Musa lé siat. Jak kalon Musa, meunyoe basa tanyoe lam ayôn, jak pandang ateueh Musa meu-10 menit baru berangkat Fir'aun. Nyan ban galak jih keu Nabi Musa. Fir'aun itu punya jenggot yang panjang, panyang janggot Fir'aun lagak keudeh, Teungku, lagée ameuh janggot, i kuneng lagak keudeh, lagée sutra janggot. Bak saboh uroe Nabi Musa geukheun keu Fir'aun, "Ayah," geukheun ayah tiga teuh manyak-manyak. Rupanya pada satu hari yang lain, ibeudôh Fir'aun jak kalon Nabi Musa. Teukalon meunoe janggot meuhayôn-hayôn, meuhayôn-hayôn. Nabi Musa lam ayôn, krum geuteugom bak janggot, geurusum geurintak. Watée geurintak bak janggot Fir'aun sakét luar biasa, karena Fir'aun tidak pernah merasakan sakit. Nyan keuh sakét nyang luar biasa, lam utak sakét, sang-sang keuneuk teubuet, keuneuk teusuet nyawöng. Sakét that-that. Igrob-grob Fir'aun. Jikrib ubé raya Fir'aun, teukeujot ureuëng ubé na. Sehingga ikheun lé Al-Ghudud, "Ada apa daulat tuanku? Peue ada apa? Peudeueng kacok kakoh takueng manyak nyoe." Geubeudôh geuplueng Asiah, "Ada apa, ada apa, ada apa? Peue ada apa nyan manyak nyan? Pakon? Ka poh maté keudeh." "Keupeue neujak poh maté aneuk miet?" geukheun lé Asiah. "Irintak janggot lôn sakét that. Hantong kurasa sakét, sakét that-that." Geuseuôt lé Asiah, "I droeneuh ngon aneuk miet jadeh." Geuseuôt lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, bot i meuyah aneuk miet." Geuseuôt lé Asiah, "Hai aneuk miet, pane turi nyan?" "Hana turi aneuk miet, apui ngon méuh. Meunyoe meunan ci neucok apui, ci neucok méuh, peuduek ci neu-eu, nyoe aneuk miet hana turi apui." Beudôh jak cok méuh saboh talam, peuduek saboh talam. Cok apui, ngeue apui saboh talam, peuduek. Peulheueh Nabi Musa. Rupanya geu-eu ju Nabi Musa keunan. Watée trok ukeue méuh, Nabi Musa geuneuk beuet jaroe, geuneuk culok jaroe lam talam méuh. Treun malaikat, siap geucukéh bak jaroe Nabi Musa. Pluek keudeh lam apui, Teungku, lam ngeue apui. Ka keuh meu'en-meu'en lam apui keudroe. Cawoe-cawoe apui geucok apui meu'èn-meu'èn, geuthat trép ubena ureuëng ka nonton mandum ngon apui hana tutong. Geucok apui geupeulop lam babah lé Nabi Musa, ternyata tutong lidah, puh, geurudah u luwa. Kenapa tangannya tidak terbakar, kenapa lidah yang terbakar? Rupanya tutong lidah karena kheun ayah keutiga keu Fir'aun, nyan kheun ayah. Nyang inan salah bacut. Pakon jaroe han tutong? Karena jaroe tukang rinthak janggot, rupanya rinthak janggot ureuëng maksiet ibadat. Nyang keujeuet teutrok ureuëng lam gampông tanyoe janggot óh dada, seumbahyang Jumat hana ulang, taraweh gobnyan hana jeuet, nyan bid'ah, tanoh macam mandum ka bid'ah, Maulud Nabi itu sesat, nyan dak beujanggot panyang teuga meuju tiga geurudum rinthak ibadat. Rupanya hadirin yang berbahagia, Musa nyan rayeuk, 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 rayeuk Nabi Musa dalam istana Fir'aun. Watée ka rayeuk Nabi Musa neupakat ureuëng-ureuëng meuiman sehingga ada sebahagian manusia yang sudah beriman. Han geubi patéh keu Fir'aun. Lalu Nabi Musa berdakwah. Ho dakwah per Nabi Musa kepada Fir'aun. Geugisa keu meunyoe basa tanyoe u istana bak tinggai-tinggai gobnyan keunan geudakwah. Geupeugah bak Fir'aun, Fir'aun sigoe mantong geukheun, "Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Itu oleh Fir'aun, "Musa, kah bak kée kapajoh bu macam-macam." Nyang keujeuet nyoe ka ibi bu tanyoe, nyang beurangkapeue tapeugah hai patéh lé. Nyang keu nyan modal sagai. Udeb tanyoe asai ka ibi bu lé gob, teungku, nyan hanjeuet peugah lé keu ureuëng nyan, nyan sapeue nyan leubeh bak ma teuh tabela ureuëng nyan. Leubeh bak yah teuh tabela. Pakon inan pajoh bu? Asai teungku meunyoe ka ipajoh bu rumoh tanyoe, nyan keu poi, moto poi woe turi. Iwoe poi, teungoh deh asai. Tapi meunyoe kon poi teungku, RBT lewat idrop. Ya asai limpap. Padahai bak poi tuleueng sagai ibi, tapi jaga poi luar biasa. Nya rupanya nunggu. Nabi Musa ikheun lé Fir'aun, "Kajak keudeh, bék keunoe kajak peugah." Nabi Musa teutap geuneuk peuiman Fir'aun. Ikheun lé Fir'aun bak teuntara mandum, "Wahai tentaraku, tangkap Musa walaupun dia sudah menjadi anak angkatku, jebloskan dia ke penjara." Ibeudôh teuntara meuyak drop Nabi Musa, beudôh Nabi Musa geupakat ureuëng nyang ka meuiman, "Eh, plueng." Keupeue taplueng Musa, tanyoe niet awaknyan le. Nyang keujeuet asai niet payah plueng. Tinggai nyang le. Rupanya ibeudôh yak lét Nabi Musa, Fir'aun pun ikut. Fir'aun beungéh keu Musa, yak lét cit. Nabi Musa geuplueng, ho keudeh u pusong keudeh. Bak binéh laôt maksud lôn. Trok bak binéh laôt hana meuho plueng, Nabi Musa na tungkat. Allah neukheun, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat, puam, geupéh lam laôt. Puam, teuhah jalan. Jeuet jalan bak teungoh laôt, teuplah laôt jeuet jalan. Falaqallahul bahra li Bani Israil yauma Asyura. Itulah 10 Muharram kejadian. Teuplah laôt, jeuet jalan. Allah geupeurintahkan Musa tamong. Beudôh Nabi Musa geukheun, "Soe nyang meuiman keu Allah, tamong." Tamong ju lam laôt. Ka trok bak teungoh laôt keudeh meutrok Fir'aun. Teudong Fir'aun bak binéh laôt. Pakon teudong? Ikalon jalan cukup lagak bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun, hantom pernah na jalan beureukoh lam laôt. Teuingat Fir'aun, nyoe anggaran thon padum. Dana pane peugét, APBA peue APBN? Somat borongan nyoe. Peujeuet hana fi keu lôn meubeu. Rupanya Fir'aun pajoh fi cit. Rupanya hadirin yang berbahagia, lôn meupikiran beudôh jih jilop bak jalan nyan. Padahai hana ibi fi keu jilop cit. Ata jalan gok peugah. Keudeh ka trok bak teungoh. Rupanya Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, ya, ya Allah, hantamkan kembali tongkatmu ke laut." Puam, geupéh lé Nabi Musa, meusambong laôt lagée thot. Blum, laôt itu nyambung. Rupanya Fir'aun timbul tenggelam. Teungoh lam blub, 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 blak lé timu, blub lé lam, blub lé timu. Watée timu nyan, rupanya iteubiet su lam babah Fir'aun. Man, tu, bi, bil, alamin. Nan teupeue ikheun? Sebab Fir'aun teungoh buhuk. Fir'aun kan sedang timbul tenggelam, Bu. Ya kan? Ya, buhak lah. Hai buhuk, kiban takheun? Ci kheun lom lah, dah lom. Fir'aun teungoh buhuk. Keuleuleup ikheun bae. Sedang timbul tenggelam, itu biet su, "Amantu, amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Ka jimeuiman. Malaikat maut ka siap, ka standby keuneuk trek nyawöng. Bagus, ka meuiman ka. Rupanya blum lé ngop jih, plup lé timu lom. Itu biet su lom. "Amantu bi Rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan ka meuiman. Malaikat maut ka siap. Teukeujot malaikat maut nyoe basa geutanyoe. Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, ada apa malaikat maut?" "Nyoe ya Allah, nyoe, nyoe. Kuta, nyoe, siun nyoe. Dalam catatan jih hana beriman, tapi ternyata dia sudah beriman, ya Allah. Nyoe ka meuiman, ya Allah. Ka ikheun amantu bi rabbil alamin. Aku percaya kepada Tuhan sekalian alam. Amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Ka ipatéh keu Tuhan Musa dan Tuhan Harun nyoe, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Pintu taubatnya sudah kututup rapat." Tarek nyawöng rinta aju, hana kutueng lé, teukarab maté baru taubat. Krum geurinta, maté Fir'aun. Nyan neukalon, Fir'aun ka pernah mencoba beriman, tapi tidak diterima oleh Allah. Ditutup pintu taubat. Geukheun lé Allah Taala nyoe basa tanyoe, rab maté baru taubat. Nyan keuh jeuet sifeuet nyan na bak tanyoe. Itanyoe asai karab maté, nyan ka taubat. Ban ka sakét, hanjeuet mumat lé. Ka kheun keuluwarga talakée bak Allah. Beu-ék geubeudôh mantong jak tung-tung iseumayang. Tapi keu biet-biet tai beudôh jak tung iseumayang, pruk jeuet geubeudôh bak pasar malam geujak ma geuh. Uroe nyan peugah beu-ék beudôh jak tung-tung iseumayang. Yoh sehat, i sampéng meulasah, meusigoe mantong geujak meulasah. I sampéng meuseujid, hantom geujak meuseujid. Nyang na keuh teuh sakét ék geulingkeue pageue sagai geujak trok ék meuseujid. Watée ka lagée nyan barô peugah, "Ya Allah, beusehat mantong beu-ék kujak meuseujid." Makana istilah bahasa Aceh meudoa watée cirét, meuratéb watée geumpa. Asai ka cirét ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong." Iji meunyoe ka cirét hana payah beuteudong, cit teudong keudroe teuh. Pane ék taduek sabe cirét ka payah taplueng. Meuratéb watée geumpa, asai ka geumpa ka meuratéb. Geumpa, meusigoe, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyan keuh hikmah geupeugah lé Allah, ngat teuingat keu Allah. Meunyoe brat geumpa, le lam ureuëng meuratéb. Lagée tsunami, na teuingat neuh teuh tsunami? Nyan ureuëng sira plueng mandum meuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." I Banda Aceh sira plueng, "La ilaha illallah." Awak Cina nyang peunayong iplueng cit. Ieu awak Aceh, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Awak nyan likot, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Peue la ilaha, ma keuh la. Nyang keujeuet geupeugah meunan Tuhan, tanyoe meunyoe seunang sabe, meunyoe seunang sabe han teuingat keu Tuhan. Tabloe moto saboh Pajero Sport. Keuneuk jak u Banda Aceh. Nan deungoe mantong mi. Rupanya ék lam moto yah tuan teungoh mak tuan di likot. Itanyoe dua teungoh lakoe ikeue. Na adék tilom ijak inan ba aneuk-aneuk tilom lam moto. Ba ipeudeb moto, thum ipeudeb moto. Rupanya moto Pajero teungku. Leupie meusab-sab di dalam ipeudeb AC lagée takengon tinggai teuh. Bèe moto wangi, hap, bèe wangi ka taduek mandum, boh meusabah meugantueng bak kaca pion. Ibeudôh supir, rrrr, ibeurangkat jalan sare deungon meuhapit-hapit boh meusabah. Tijak boh meusabah keu supir, itampai supir, bèk keunoe kajak keudeh. Rupanya na barô 5 minèt ijak ipeudeb musik lam moto. Bèk ipeudeb musik, tung, tung, tung. Na ureueng meuratéb? Pat takue. Boh meusabah meuhapit-hapit meusidroe tan meuratéb. Nyang tuha likot pih, ulèe-ulèe meugoyang. Pajan barô meuratéb, teuret lam leuhok. Geureubum, nyang meusigoe beudôh, "La ilaha illallah! La ilaha illallah!" Bèk tajam that. Alah, bèk tajam that. Nyang bunoe 140 hana peugah bèk tajam. Nyoe kah ka peuék bak HP, ka koh-koh beugöt-göt. Bèk ka koh barangkaho jiteunak kèe lé ureueng macam ikheun lom. Ipeugah tukang peugöt lucu, padahai hana habéh ipeugah, hana habéh ideungoe. Meunyoe hana paih, ka koh, ka paih apa-apa itu. That jra teuka. Mangat tahadapi watée karu-karu GAM ngon TNI uroe nyan lam kawan prang mangat talewat lawét nyoe uma ngon TikTok. Ho nyang tajak iteuna teuh. Hana seb lôn iteuna ulama, soe-soe teuma iteuna. Nyang meunyoe meukaleueng mai, mama iteuna. Bukai lé keunoe neueu mi. Ho ka trok ceurita. Keuneuk peugah meunoe geupeuingat lé Allah. Fir'aun, nyan teukeunok maté ka taubat, tapi taubat jih hana geutueng lé Allah. Apa bedanya? Itulah tanda geubedakan umat Nabi Musa ngon Nabi Muhammad, umat Nabi Muhammad. Geutanyoe nyang jeuet keu umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah menerima taubat umat Muhammad selama nyawa masih di tenggorokan. Nyan keulebihan tanyoe. Nyawöng ka bak reukueng ka meukrok-krok, tateumeung kheun, "Astagfirullah ya Allah, astagfirullah ya Allah, neupeuampon desya lôn ya Allah, neupeuampon han lé ya Allah." Dan kuplak maté teuk. Nya ka kira taubat ya. Menyesal kepada dong, tapi beda dengan Fir'aun kalon umat Nabi Musa geutôb pintoe taubat teukeunok maté. Nyan tenggelamnya Fir'aun, selamat Nabi Musa. Maka Yahudi selamat Nabi Musa, itu nabi mereka. Walaupun tanyoe nyan nabi di cit, Nabi Musa tetap hai ka roh. Ya, tapi Yahudi itu umat Nabi Musa berterima kasih kepada Tuhannya, selamat Nabi Musa, tenggelamnya Fir'aun, mereka berpuasa. Ipuasa. Nyoe cerita bak Nabi Muhammad bunoe. Karena watée Nabi Muhammad hijrah dari Mekah Madinah, ban geudeungoe lé Nabi, apa kata Nabi? Kalau itu alasan kalian berpuasa, leubeh utama lôn, lôn puasa kheun Nabi. Kenapa? Karena Musa itu adalah saudara saya. Maka Nabi Muhammad pun berpuasa di 10 Muharram, sunat puasa 10 Muharram. Maka ada ulama berpendapat, meunyoe tapuasa 10 Muharram toh, Yahudi pih puasa uroe nyan. Entang meuhi that bak saban buet. Meunyoe meunan ngak beda bacut, sunat tatamah uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Hari ke-9 daripada bulan Muharram. Meunyoe meunan Tasyu'a dan 10 ngon 10. Ada ulama berpendapat lagi, sunat tamah siuroe teuk aju, 11. Ha, beuna lhée uroe aju, sebab nyang sunat biasa sunat lhée-lhée geuh. Nyan neukalon. Meunyoe meunan Yahudi bersyukur kepada Tuhan karena lahé seulamat Nabi Musa. Pakon geutanyoe tapeugah khauri mulod? Nya, ka iwoe bak cerita phon. Pakon tapeugah khauri mulod? Geutanyoe juga bersyukur kepada Allah. Peue syukur kepada Allah? Allah lahirkan Nabi Muhammad. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, selamatlah ureuëng, peue ureuëng itam droeneuh. Ureuëng inong. Seulamat ureuëng inong. Geuseuôt lé ureuëng agam, "Uma ureuëng inong seulamat, peue cit kamoe, peue urusan kamoe jak ba khauri mulod, hai ureuëng agam hai. Gara-gara seulamat ureuëng inong, na tanyoe agam. Hai lah seulamat ma tanyoe keu ka lahé tanyoe. Ci meunyoe hana ureuëng inong tanyoe agam, pat tateubiet lam tembok." Meunyoe meunan, karena lahé Nabi Muhammad, bersyukurlah kita atas lahir Nabi Muhammad, tapeugötlah khanduri keu Nabi Muhammad. Maka ureuëng Aceh nyoe, atas nama syukur kepada nikmat, ureuëng Aceh mandum geukhanduri. Nya kan? Neueu contoh lôn meupeugah. Sidroe ureuëng na geujak u blang. Inoe daerah nyoe na blang. Na blang Naleueng Mamèh. Ka, ureuëng jak u blang. Di ureuëng jak u blang nyan, óh watée geuneuk treun u blang, na geupeugöt khanduri blang. Na, pakon geupeugöt khanduri blang? Karena syukur kepada Allah ka geubi nikmat lé Allah raseuki dalam blang. Geupeugöt khauri blang. Man ék salah khauri blang. Nyang salah khanduri keu blang. Man pat beda Teungku, itanyoe ureuëng Aceh kheun khanduri keu blang, khanduri blang geukheun. Pakon geukheun khanduri blang? Karena geujak pajoh khauri lam blang, geu-eu bak kayèe rayeuk bacut, geuduek geumeureuloh, pajoh khanduri, nyan geukheun khanduri blang. Tapi meunyoe khanduri keu blang beda, lheueh geucok khauri, geujak plè lam blang, nyan nyang salah. Ureuëng nyang jak u laôt geupeugöt khanduri laôt. Na khanduri laôt kan? Na. Nyan khanduri laôt na salah? Hana salah meunyoe khanduri laôt. Nyang salah khanduri keu laôt. Bèk sagai meutamah jih keu. Meunyoe khanduri keu laôt, ureuëng khanduri laôt geusie keubeue. Nyan di Aceh Selatan kan keubeue sie. Tabeudôh tanyoe meuntah khanduri teuk keu laôt, tacok keubeue tapeuduek lam bot, meutatulak ateueh laôt, ikheun lé keubeue puta tapajoh idéh. Lagèe jak espresso bak teungoh laôt. Jak jok keu laôt salah, tapi nyang geupeugah lé ureueng Aceh khanduri bak binéh laôt. Nyang keujeuet ureueng Aceh lagèe jak u blang geumeudoa lam blang, puta geukheun lé Teungku Imum, "Allahumma in kana rizquna fil ardi ya Allah fa akhrijhu." Oh Tuhan, meunyoe na rezeki kamoe fil ardi dalam bumoe, fa akhrijhu neupeuteubiet ya Allah. Padé teubiet lam tanoh, bui teubiet ya Allah, bèk watèe lheueh tapula, payah tapula pingkui barô teubiet. Geutamah lé Teungku Imum, "Wa in kana fis sama'i fa anzilhu," meunyoe i langèt neupeutreun ya Allah, man puta rezeki i langèt, watèe lheueh tapula padé beuna ujeuen, bèk sampoe lheueh tapula ujeuen hana itôh. Ka nyoe mi? "Wa in kana ba'idan faqarribhu," nyang jaoh neupeutoe ya Allah, bèk jaoh that rezeki kamoe ya Allah. Bèk sampoe kamoe meujak u blang hinoe rezeki keudéh u blang Pidie ya Allah. Adak jeuet bèk-bèk meublang blah déh, blah déh, blah déh blang mantong jeuet ya Allah. Nyan, ahli nyan geupeugah lom sampoe trok wa in kana qalilan fakatsirhu, meunyoe niet neupeulé ya Allah. Uroe nyan kali nyang ka lheueh ya Allah hana trok meusiton pih meurumpok, kali nyoe beumeurumpok meudua ton. Nyan doa. Wa in kana haraman fatahhirhu, kheun Teungku Imum, meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyan nyang bèk salah makna. Ata hareuem tayue peuhaleue, fatahhirhu tayue peusuci bak Allah. Bèk sampoe tanyoe wa in kana haraman tajak drop bui. Ka tarungkhom bui wa in kana haraman nyoe ka hareuem ya Allah, fatahhirhu neupeuhaleue ya Allah, nyan meusigoe ngon maté bui han haleue. Man puta cit nyan, wa in kana haraman, lagèe ureueng jak u blang, geupula padé ateueng blang beda ngon ateueng neuheun. Ateueng neuheun jih ijak moto, ateueng blang nyang ka ubé-ubé kursi nyoe, ubé phan jih kursi nyoe. Ateueng blang ubeuet. Rupanya taipot angén, padé tanyoe reubah lam blang gob, adakala padé gob reubah lam blang dai. Watèe takeumeukoh nyoe uroe nyoe ngon moto cit, jitulak abéh ata-ata gob meukoh. Barokon tatakoh ngon saduep sab, tatulak padé gob. Rupanya bak tateumok padé tanyoe, rab, reubah padé gob meulimong boh mubrah tatarék. Ka rôh lam padé tanyoe. Nyang ka hareuem ata gob kan? Nyan tapeugah bak Allah, "Wa in kana haraman," nyang hareuem lagèe nyan, "fatahhirhu," ya Allah, neubi beusuci ya Allah. Ngon ureueng padé blah radéh tamumat jaroe tapeugah, neupeuidin kadang na reubah padé droeneuh lam blang lôn na rôh lôn meukoh. Geuseuôt lé ureueng blah radéh meunan cit kah beuh, nyan tameupeudin-peudin. Nyan wa in kana haraman fatahhirhu. Bèk sampoe wa in kana haraman sadeuk-sadeuk lam blang gob hana po. Wa in kana haraman fatahhirhu, nyan kon fatahhirhu, patah takue nipoh lé gob. Meunyoe meunan ureueng jak u laôt, khanduri laôt, ureueng nyang na blang geukhanduri blang, nyan tanda syukur. Ureueng hana rumoh cukôp trép, hana rumoh geuduek bak rumoh sewa, geuduek bak rumoh mertua. Adudoe ék geupeugöt rumoh, watèe geuwoe rumoh barô, na geukhanduri peue hana? Nyan rumoh ka barô, itu syukur kepada nikmat. Ék tingkat na rumoh barô mantong geukhanduri, peulom na dara ba. Brat lom khanduri. Dara barô barokon cukôp trép ka tapreh-preh. I kamoe agam udép jomblo. Ta-download han teudownload. Takiyue kirém bak Lazada pih hana kirém-kirém. Teududoe ka meurumpok dara barô khanduri lah. Kadang-kadang na nyang barô bak tanyoe ka second bak gob. Lhèe boh aneuk miet. I tanyoe barô takheun dara barô. Peue barô lom ka lhèe geubongkar meusin. Tapi teutap khanduri nyang na dara barô. Peue lom geutanyoe dara barô nyang na linto barô. Teuh na linto khanduri cit bah linto barô. Si leumo-leumo, walau 3 minggu kau kan to Kapolsek. Agen tabu-tabu iwoe rumoh geuta geupap. Tapi teutap khanduri. Ureueng hana aneuk kok trép geumeukawen hana aneuk. Teuh na aneuk na khanduri? Na bak peutren aneuk khanduri. Pakon syukur kepada Allah ka geubri aneuk. Ya, meunyoe meunan bersyukur itu payah. Maka maulid ini kita adakan kenduri, tapeugöt khanduri teuh maulud dalam rangka bersyukur kepada Allah lahé Nabi. Meunyoe meunan konteks syukurnya. Maka bersyukur payah. Allah neukheun, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tu'oh syukur, nyan kutamah kheun Allah. "Wa la in kafartum," tapi meunyoe kufur, inna, nyan inna taukid. Taukid pasti, inna itu ancaman Tuhan. Inna meunyoe bahasa tanyoe keubiet-keubiet. Azabi lasyadid. Azabku itu pedih, kata Allah. Brat azab kepada ureuëng yang tidak pandai bersyukur. Maka Nabi neukheun, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Orang yang tidak pandai berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih kepada Allah. Nyan, meungon manusia hana tatu'oh syukur kadang. Kita hana bersyukur kepada Allah. Maka ureuëng Aceh jameun na bahasa ureuëng Aceh Teungku, geuboh nan saboh syukur sebenarnya maknanya terima kasih. Kuta bahasa Aceh nyan. Untông, nyang untông bahasa Aceh. Ureuëng Aceh hana pre-pre untông. Keupeue geukheun untông? Terima kasih. Ci neueu ureuëng Aceh sabe-sabe untông. Banjir, itamong ié éh teuôt malam. Ka lam rumoh éh teuôt, ié plam plum, plam plum. Rupanya na sijeuem ka itreun, geukheun lé ureuëng Aceh, untông bagaih surot. Padahai gobnyan ka abéh rugoe, leumari ka abéh bulut. Tapi geukheun untông bagaih surot. Itamong ié u dalam geukheun lom, untông hana lham teumpat éh. Lham teumpat éh geukheun untông teumpat éh sagai lham, hana lham rumoh. Lham rumoh-rumoh, mantong untông bak ureuëng Aceh, untông lham rumoh po seulamat. Geuék honda puam, honda-honda barô buam reubah. Sie teupi po ureuëng po keudeh teuduek geukheun untông seulamat po. Padahai gobnyan rugoe honda barô ban geubloe hanco. Tapi mantong untông ureuëng Aceh hana rugoe. Teupluek gaki, untông gaki teupluek, untông hana muka-muka nyang hanco. Meuculok ulée yub ban moto, pum, thuek beureutoh ulée. Untông meuninggai di teumpat. Na rugoe ureuëng Aceh? Hana. Nyan keuh nyan alhamdulillah. I Cina Teungku, BO rugoe, mupèk-pèk Cina. Hanya lu gila, hanya lu gila, lu gila, lu gila, lu gila. Sabe lu rugi, peugah lu gila, lu gila, lu gila, sabe rugi, rugi. Cina pèk-pèk meurugoe, sabe-sabe labah tai peugah. Ureuëng Aceh sabe-sabe untông. Brum itu ujeuen, untông awai piôh. Poh 10 keu dakwah beuklak, untông ipiôh ujeuen, nyoe sangkira itoh ju. Brum itu. Untông ilôn hana kujak. Tapi untông ureuëng Aceh. Maka pandai-pandailah berterima kasih. Nyoe bak berterima kasih nyoe payah tanyoe. Ci neukalon ka tanyoe berterima kasih kepada manusia ilée phon beuh. Hai. Sabe-sabe teungku-teungku nyang dakwah geupeugah bak dakwah, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga di miyueb tapak aki ibu. Sabe ureuëng peugah nyan, syurga yueb tapak aki ma. Tapi na ureuëng tuwoe geuh. Hai aneuk, syurga yueb tapak aki ma keuh, tapi beuka teupeue gunci yueb tapak aki yah keuh. Keupeue na syurga meunyoe hana na gunci, han jeuet ka tamong cit. Artinya bukan hanya kepada ibu saja berterima kasih, berterima kasihlah kepada ayah. Nyang keujeuet le ureuëng teungku tuwoe, memang teuta cerita sang-sang lam kitab, hana meurumpok. Hana nyang tarumpok sidroe ureuëng tamong syurga ngon ayah. Tapi beutateupeue teungku nyang gara-gara ayah nyan. Ini kalon kamoe ureuëng agam, bak mita péng keu aneuk, tuwoe aneuk. Droeneuh mi 9 buleuen lam kandongan droeneuh, 9 buleuen neukandong droeneuh. Tapi kamoe ayah sampai 90 thon kadang-kadang. Kamoe bi bu ih. Sampai rayeuk, sampai tapeukawen tabi bu jih nyan duek kamoe. Droeneuh 9 buleuen lam kandongan. Tapi aneuk ngon ayah neukalon geubi bu lé yah sampai geupeukawen lé inong. Nyang gura lé meukawen ka na aneuk peuet boh idéh ngon lakoe, i meucre ngon lakoe, i beudôh jih iwoe jih lom keunoe. Kan droe mantong iwoe, i puwoe na aneuk lom peuet, i limong iwoe, i tanyoe i pat i rumoh ka na sikhan cit prolet teungoh tabi bu.